December nihnih zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzan kan ruah dingmi, tuzanlei kan ruah dingmi he tuchun Chinland Council ralkap nih operation an kalpimi chim awk ṭhami le vanlawng voi zeizat dah Hakha lei ah ra timi cun Mindat CDF Chin Brotherhood le AA lei nih mipi sinah thawng an thanh tharmi siseh, cun tuchun ah Chinram chungah Laitlang lei ah Chinram chungah thawngpang a thar um tete kan ruat ṭhan hna lai i thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like, sharing rak kan tuahpiak ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun Nifatin thawngpang kan chim i nan phone ah lut lai i automatic in thawngpang nan thei kho colh peng lai. Cucaah subscribe tuah ve timi kha hmasa bia chim ka van duh i Asicun thawngpang chung ka lut lai i tuchun thawngpang kan theih khomi ah zanlei tiang ah khan a pe pehzul in Hakha khua chungah helicopter pali a ra phan i keimah thawng ka theih tiang in kha cu pali tiang ka thei i ka page zongah ka post ko hna i mipi zong nih nan hmuh cang lai dah ka ti. Helicopter tuchun pali a ra i ralhrang ma ra chia hna thilri dah ra chia timi cu kan thei lo. A pali ning tein sac ralhrang pawl 266 an umnak hmunhman sakhan khem ah a ṭum i zeithil dah a chiah timi cu fiang tein kan thei lo. Le tu lio ah Chinland Council nih sac ralhrang pawl Hakha le Thantlang karlak sakhan an lak thluahmah cang caah Hakha khua chungah hin security ma chap in chia a timh. Asilole Hakha le Thantlang karlak dah nam ṭhan a timh. Asilole Thantlang khua chung dah nam a timh. Asilole Falam khua chung dah nam a tim timi cu ahohmanh nih fiang tein theih a si rih lo. An i timtuah nih ahohmanh kan fiang lo. Asinain sac ralhrang an si zongah hriamnam a si zongah Zeipaoh van chia ko seh. Chinland Council ralkap caah hriamnam an rak phurmi kha a si ko i cu hlan zong kan chim bantukin Hakha ra phanmi sac ralhrang pawl he hriamnam a kan phurtu an si tiin kan chim bantukin Chinland Council kut ah Pathian a bawm hna lai a phan dih ko lai kan lungre thei awk um lo le tuchun ah Hakha khuachung ah vanlawng ra phan khomi pali a si timi kha tuzaan atu tiang ah ka fehter khomi si i Chinland Council ralkap pehzul in kahdohnak an tuah. Hmunkhalawng ah kahdohnak an tuah lo. Laitlang ah sac ralhrang an umnak paohpaoh kahdohnak an ṭhen hna i kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si. Nan theih cang bantukin sakhan zong tampi an lak cang, hriamnam zong tampi an lak, sac ralhrang zong tampi an tlaih hna i an thahmi zong an um i an tlaihmi an tlaihmi le ai apmi zong tampi an um, a hliammi zong tampi an um bantukin meithal kuan tam tuk an herh rih Chinland Council ralkap pawl nih. Meithal kuan an duh tawk i hman khawh ding in mipi nih chaw le va tampi thaw rih hna usih law tanglei in kahdohnak amah nih an kalpi bantukin kannih zong nih an hnulei an hnulei back up hna usih law dirkamh hna usih law tutan ah operation ah hin a dihlak in Christmas laksawng, kumthar laksawng Hakha le Thantlang karlak siseh, Thantlang khua chung a kan phur khawhnak ding ah bawm cio hna usih law dirkam hna usih, thazaang chuah cio hna usih. Teinak hmu zok hna seh ti nan duh ahcun chaw le va hriamnam cawknak ding ca tampi ra thawh ung timi kha Chinland Council operation kong he pehtlai in ka van pe chih duhmi si i asi cu mah vial kha siseh law atu cu Mindat le kan lut lai i Mindat Chin Brotherhood hna nih Fenraising an kawl i an kawlmi ah tangka an ruan in leng i a lat i an hmuh i mah kong he pehtlai tuchun ah cathanh an chuah i an chuahmi kong tangka hmuh kong kha ka chim duhmi si lo i atutan Mindat operation hi a dih hlan lo tiah kan kalpi lai i kan tei ko lai timi kha an chim. Nain cu hlan zongah kan tei ko lai an tinak kha a sau cang i Falam sizung ah Mindat sizung ah pahnih in an chim. Sinain tutiang cu an tei kho ve rih lo i thlacam bawm ko hna usih. Zarhhnih leng kahdohnak an kalpi cang. Nain tutiang an kal kho rih lo. Sac ralhrang pawl umnak 26 a sakhanmi khi ka van philh. Mah ah khan an um i palek sakhan zong an um rih le an pho kho drone le A meithal le an hriamnam ngeimi nih sac ralhrang an umnak hmunhma bik ah hrawh kho lo i an nam kho lo caah tutiang an tam ve mi si. Falam ah si ah Mindat sizung ah le Mindat le Falam zong tutiang an ti ve rih lo. Le Mindat. ca zong ah siseh, Falam ca zong ah thlacam bawm ko hna usih. Mindat le Falam cu Chin Brotherhood le AA operation kalpi mi a si i Chinland Council nih operation an kalpinak ca tu sakhan an lak thluahmah nak pawl hi a si. Le Zeisipoah amah lei nih Chinland Council supporter an si lo zongah Brotherhood lei le AA lei nih Chinland Council le Chinland Council mipi an rem lo zongah a pawi lo. Kannih cu Khrihfa nannih cu Khrihfa nan si bantukin nan unau an si. Thlacam bawm hna u law teinak an hmuh khawh ve nak hnga SSC ralhrang an tei khawh nak hnga Mindat ca zong thlacam bawm rih hna usih timi kha chim ka ka van duh chapmi a si. Mah kong he pehtlai in atu Nai Chin Brotherhood nih catar, catar, chatar an ti maw chathar drugs, drugs an suaimi mipi sinah lang, an langhter i caan chuahmi kong he pehtlai in cozah thar dir ding phun in an tuahmi kong he pehtlai in tuzing ah Vice President of Chinland Council Pu Buai Kong nih mipi sinah vaurawng ah a chimmi kha tlawmpal van tel chih ka duhmi a um i zeidah a si ti ahcun Chin Brotherhood nih cathanh an chuahmi kha ngakchia lentecelh a lo tiah pakhat ah a chim. Pahnihnak ah zungpara a lo a ti. Pathumnak ah kan unau a simi Mizo hna, Mizo hna nih an hmuh tikah kan caah Chinland Council ca nih zak taktak a si. A ruang caan cathanh chuahmi pawl kha ngakchia catialmi le ngakchia tuahmi, tuahtomi a lo. Chin cozah pakhat ca nih zak taktak a si. Le atutan an cachuah ning tein an kalpi ahcun an hlawh a tling la lo i zei pipa a chuak la lo. Ngakchia lengtecel le ngakchia camipu phit le zong para thlaih hi a lo tiin khan Chinland Council hruaitu Chinland Council hruaitu Vice President of Chinland Council Salai Bawi Kong nih tuzing ah a chim. Mah kong he pehtlai in atu lio ah Brotherhood nih an kalpimi cozah dir ding phun le ICNC rian ṭuanṭinak vialte hi kan zoh tikah a phi ngaingai hi a chuak te lai timi keimah le kam zong ka zum lo. A ruang cu an catha an an cathanh chuahmi le catar cathar zeikatila cathar an chuahmi le drafts an chuah an chuahmi mipi sinah langhter pawl ka zoh tikah zei pipa khi a si lo. A ruang cu a chung thil kha official thil zeihmanh a um lo. Official thil zeihmanh um lo tikah khan zeikatila Chinland Council ka support tuk ka tinak si loin an cathanh chuahmi zoh tikah atu lio ah zeikatila a official lo ngai. Tahchunhnak ah ramdang lei mifim thiam hna le a dang lei Kawlram minung si lomi nih an zoh tikah zeitluk dah a ṭhing a kan te lai i a kan zoh niam la timi kha ka van chim duhmi a si caah hmailei ah cathanh an chuah ṭhan ahcun an lei zong fimkhur deuh tein Chinland Council an pa Chinland Council cozah zohchih bu tein cathanh chuah hna sehlaw official deuh tein tuah ve hna seh timi zong kha keimah le zong nih tlawmpal comment van pek chih ka duhmi a si. Amah ka nek hna ti nang si lo an cathanh chomi zaw tikah Chin mipi kan hruaitu hna le Chinland Council hruaitu CNF hruaitu hna min a tla ngai i zeikatila a min a chia ngai la. Cucaah hmailei ahcun fimkhur deuh tein cawlcang ah a ṭha lai timi kha comment ka van pek chih duhmi a si i tuzang lei i ka van chim khawhmi cu Brotherhood kong le atu Chinland Council operation kalpimi kha cu mah vial kha siseh law atu a chim tlawmpal comment ka van pek van chim ṭhan ka duhmi cu Nai i Min Aung Hlaing tlai kong he pehtlai in ICC nih thawngthanh kong thawngthanh bantuk in an an chimmi kha CNF, NUG cu KNU cun KNPP nih an lungtlingpinak Min Aung Hlaing tlai kong he pehtlai in an lungtlingpinak cathanh an chuah ve. Le cathanh chuahmi cu Min Aung Hlaing a tuahsernak he a dik lomi si caah a si khawh chung in mipi mipi nih dantatnak rak kan tuahpiak u law zeiti risk rak kan lakpiak u tiin khan an lungtlinpinak kha CNA le a unau CNF le a unau NUG cu KNU KNPP nih official in cathannak an chuah ve timi kha lungtlinnak cathanh an chuah ve timi kha tuzan lei ah tlawmpal van tel chih ka duhmi a si i okay tu chun ah update nan tuah khom cama viak si selaw kan pasal ṭha hna zong um awk ṭhat loin Zack Fighter le Web nih a kah peng hna do peng hna caah mipi thlacam bawm hna usilaw a dong tiang dirkam ko hna usih timi kha a donghnak chim si ka van duh. Asile mah bia kan ruah khom siseh law donghnak ah kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah rak kan philh piak hlah u tiin ka bia ka dongter.